Namhlanje silapha phambi kwenkundla kaMantyi eMaxesibeni nalapho abahlali ingakumbi abantu abangomama kwilali yaseMnqwane phantsi kukaWard 4 kumasipala wasekuhlaleni uMzimvubu bephume ngobuninzi babo beqhankqalaza bechasene nesicelo sebheyile ngakubarhanelwa ababini ekulindeleke ukuba bavele phambi kwale nkundla kaMantyi kusuku lwanamhlanje. Ngokwengxelo ababarhanelwa babanjwe ngezityholo zokudlwengula baze babulale umama oneminyaka engama-83 ubudala phaya kwilali yaseMnqwane. Bazovela okokuqala phambi kwale nkundla kaMantyi eMaxesibeni nalapho uMantyi azawuthi abe uva isicelo sabo sebheyile. Apha ecaleni kwam ngoku ndinaye umama uMabhuku, yena usuka phaa kwilali yaseMnqwane. Mama Mabhuku, masikubulise sikwamkele kwiNzo FM. Xa nisiva mama, kwenzeke ntoni kwesi siganeko? Kwenzeke ntoni kumakhulu? Kwesi siganeko umama unantikele endlini, behlele endlini elele, kwangenelwa ngamakhwenkwe amdlwengula ambulala. Yenzeke nini mama le nto? ngolwesithathu ebusuku. Xa nisiva ke ngoku bafunyenwe njani aba bantu ababenze le nto? Kubizwe abantu abangabafana, bafike babona ijakhethi yomnye nesigqoko somnye kwaba bantu bebesenza le nto ukuze bakwazi ukuba bafumaneke. Bavumile bona bangabo ababenze le nto? Bavumile ngoba nabo belapha. Njengamntu omdala nawe ohlala phaa kulala yaseMnqwane, uziva njani njengoba kwenzeke le nto? Kubuhlungu. Ndiyesaba ngoba namhlala ndodwa oku kwam. Iyaqala ukwenzeka le nto phaa elalini? Kudala eyenza omnye lona lo qala kudala eyenza le nto side sibe sifikelele apha nje sifikelela ngoba kudala eyenza le nto edlwengula nabantwana. Amapolisa mama, ndiyarhalela ukuba size kuwe mama Majala. Amapolisa axhaphake kangakanani phaya kulaa mmandla waseMnqwane njengoba umama esithi uba iyenzeka le nto? Akaxhaphakanga kakhulu kodwa axhaphakile ngoku kwenzeke esi siganeko. Ninqwenela uba kwenzeke ntoni kwaba bantwana babini babanjiweyo? Sinqwenela uba bangabheyilwa. Bangabheyilwa kwabona. Right ke mphulaphula apha ekhaya namhlanje ngoku apha ecaleni kwam ndinaye uceba owakwaWard 4 phantsi komasipala wasekuhlaleni uMzimvubu. Mama uzozichaza bese sichazela nangokubana kwenzeke ntoni. Mama, masikubulise kwiNzo FM, sikwamkele enkqubeni. Enkosi sisi, igama lam ndinguLindiswa Maphala, Ward Councillor waseWard 4. Ukuba khona kwethu apha size ukuzovela apha ecourt. Khona abantwana ababulele ugogo ona 83 years. Baye baqala bamrape babe sebembulala. Ngoku size apha kuba bangafumani bail. Amanina ayaphela kokureyitshwa abulawe. Sicela nje uba sincediswe kuloo nto. Esi siganeko mama sixhaphake kangakanani bazenzeke izinto ezikumila kanje kulali yaseMnqwane? Siyaqala ukwenzeka phaa eMnqwane. Mhlambi ke sasikhe senzeka mhlambi kumaxesha angaphambili kodwa okwangokuna siyaqala phaa eMnqwane. Abahlali baziva njani ngoku? Babuhlungu abahlali kakhulu futhi ke banomsindo ukuba kubulawe abantu abangamanina ngolu hlobo bexhatshazwa ngabantu abangootata. Kuthiwa abarhanelwa aba kunye nexhoba basondelene ngokokwakhana. Ungake mhlawumbi uchazele nombukeli ekhaya into kokubana ingaba irelation ikhona kusini na phakathi kwabarhanelwa kunye nexhoba? Amaxhoba asondelele nebomakhelwane aba. Basondelelene kakhulu nje. Akukho mzi ubohlulayo phakathi. Phaa elalini baxhaphake kangakanani abantu abadala abahlala bodwa? Bakhona abantu abahlala ngabodwa kodwa babaninzanga. Okay. Mapolisa angenelele nini abarhanelwa babanjwe nini bona? Amapolisa athe xa eva eso sehlo afika nje kwangelo xesha. Ewe. Babanjwe nini abarhanelwa? Kwabanjwa kwangaloo mini abahlali. Le simi phambi kwayo namhlanje inkundla kaMantyi eMaxesibeni. Akuqali ukuvela phambi kwale nkundla abarhanelwa betyholwa ngeziganeko zokuxhaphaza abantu basetyhini. Namhlanje abarhanelwa babini bayavela kwakhona phambi kwale nkundla betyholwa ngokudlwengula baze babulale ngokungenalusini inkonekazi eneminyaka engama-83 kwilali yaseMnqwane kwakule dolophu yasemaXesibeni. Kwindaba zeNzo FM, ndinguQaqamba Mdunyelwa.